Артём Чебодаев Асхыстағы искусство школазында тӧртінҷі чылы ӱгренче. Ол ӱгредіг программазында кӧріл парған чахығларны маңнаныстығ толдырча. Че аймах тоғыстар аразында туптаң нимені олар идері оолахтың кӱніне прайзынаң артых кірче. Пу киректе аның уғаа чахсы чидіглер. Пылтыр Артём Асхыс аймаанда ирткен марығда пастағы, республика синінде ікінҷі орында пол парған. Марығ араласчылары тоғыстарын 4 час аразына сыныхтағ комиссиязының харах кӧзінде толдыр саларға кирек полғаннар. Анда даа ол туптаң пурунғы ідісті иткен. Пӱӱл тізең Артёмның узы Ағбанда иң пӧзік паалағ алды. Хакас Республиканың культура министерствозы оолахтың «Гармония» тоғызын тиксі хазна синіндегі «Уникум» фестивальда аралазарға турыстығ тіп чарадығ алған. Марығ Россия регионнарындағы наа нимелер чиит хоосчылар паза сомҷылар кӧрізінең тіп хыйғынаң ирткен. Ӱс аймах номинацияда 600 азыра чайаачы олған араласхан. Азах метке тізең 75 ле кізі сыххан. Финалисттер паза оларның устағҷылары Санкт-Петербургсар хығыртылғаннар. Оларның санында Артём Чебодаев паза аның ӱгретчізі Мадина Ахпашева. Оолах «Устың тӧлі» номинацияда чиңісчі полып сыххан. Сыныхтағ комиссиязы тоғыс пӧзік синде толдырылғанын паза чонның пурунғы кибірлері узаратылчатханын таныхтаан. Пістің туптаң хаҷаннаң охтары тоғынҷаңнар, мин кічігде кӧрчем, пычахтың хынары полҷаң, паза ниме, аттың тиріглері хайдар сіліглеп салҷаңнар, кип-азахтар идӧк ниме иділҷеңнер. Паза ниме, нименің кистінде тоже, поғонның кистінде тоже туп полҷаң. Мының мындар идӧк ниме, мының ох артых, ниме, пӧзік, ниме, орыннарға сыхсыннар пістің палалар. Артём Чебодаевке сыйыхха планшет паза узанҷаң тиріглер пирілген. Аның тоғызы пу чылдағы фестивальның каталогына киріл парды. Амды ол Россияда паза пасха хан чирлерінде иртірілчеткен кӧзідіглерде турғызылар. Санкт-Петербургта фестиваль чиңісчілері аймах пасха мастер-класстарда араласханнар, олғаннарға городча, музейлерҷе экскурсиялар иртірілген. Артём читкен чидігде тохтабин, килер чылларда тоғыстарын ідӧк марығларға сығарарға сағынча. Аның чиңізі арғыстарына чахсы кӧзідім. Оларға кӱстерін сынирға андағох оңдайлар пар.